Thanks so much. The last two passengers to get on. That was amazing. We got tickets. It's pretty exciting. Yeah. First time here. The weather is, I was going to say good, but look, there's a bit of cloud coming in. So, It's gonna be short rain. yeah. Let's hope. Not too long like Thailand. Now we are going to check in the hotel first. Yeah. Aquarium. Little aquarium. Oh, nice. Hotel so nice. You see there? Oh, look at that. Hey guys, we are in a very famous Waikiki beach. Yeah. Really beautiful. There's a lot of tourists as you can see. That But it's is, still nice. it's so nice. Yeah, I love it. We're finally here. Yeah. How is it? Refreshing. You can also definitely taste the banana. It doesn't taste like dairy. It's not like normal ice cream. I But wanna it's try. different. It's different to like gelato as well, and Feed or me. sorbet. It's completely different. Feed me. And the honey, the banana, the strawberries. Oh my god, look at that! All right, here you go. Oh, yummy. Delicious. All right. Good morning and aloha everybody. It is day 2 and it is a beautiful morning in sunny Waikiki in downtown Hawaii. We're on our way to fly our helicopter and it's only going to be about 20 minutes drive and it'll be Yami's first time and my first time flying a helicopter, so we're both extremely excited. This is our kayaking. For 2 people. This is my first time to do kayaking, like seriously in the beach. Hawaii. Shall we go? ไปกันค่ะ มี exercise อ่ะมีลี่สู้ๆ
Hey. Yeah, it's huge. All right. Check this out. Wow. This is living. Woo. Aloha. Yeah. Enjoy ค่ะที่กันพอแล้วนะคะเดี๋ยวกลับฝั่งนู้นต่อค่ะไปเลย It's awesome. จริงๆแล้วตรงนี้เนี่ยจะไปได้หลายช็อตเลยนะแต่ว่าเวลาไม่พอนะคะเพราะว่าเขาให้เล่นได้ถึง5 โมงเย็นเท่านั้นแล้วก็ถ้าเกินเวลาเนี่ยก็จะปรับชั่วโมงละ$60ก็เลยถือว่าต้องรีบกลับกันนะคะแล้วก็เสร็จภารกิจนะคะคายักกิ้งตรงนี้เป็นยังไงกันบ้างเกินไปไหมสวยมากเลย Well, you design. If you want more, you tell him more. More? Uh-huh. The loops. Ah, okay. Uh-huh. If you feel I like, said more. there you go. Now you go. You got the Exactly. You like it? Yeah. All right. Quiet, huh? You okay? Yeah. I'm just sick. Okay. Oh, there's Thai food here? Hi. Oh my god. Hi. What's drunken noodle? Thai. Oh, sometimes papaya salad. Yeah? ก็ทุกคนตอนนี้ยังอยู่ที่ร้านอาหารไทยนะคะเป็นร้านที่อยู่บนรถแบบนี้น่ารักมากเลยวันนี้เราก็จะมีกินอาหารไทยกันที่ฮาวายนะคะตื่นเต้นมาก I didn't know what she said, but sounds good. ไม่เจอคนไทยที่นี่เลยเอาเป็นผัดกะเพราไข่ดาวค่ะเอาต้มไก่ย่างค่ะแล้วก็เนี่ยมะม่วงค่ะไปเอากับข้าวกันค่ะทุกคน
บอกเยี่ยมเลยกลับไปที่ไทยทีไรก็ต้องกินตลอดoriginal taste from Thailand a little bit spicy but still I love it really It's good นะนี่นะคะข้าวเหนียวมะม่วงของเราน่าทานมากๆเลยค่ะ look very good babeใช้เวลาทั้งหมด1ชั่วโมงนะคะในการที่จะเดินลงไปข้างล่างนะคะตรงนี้เนี่ยก็เป็นที่เขาแบบถ่ายทำเรื่องคลาสสิกนะคะทุกปีนะคะซึ่งจะบอกว่ามันน่าตื่นเต้นมากๆเลยนะคะดูระหว่างทางที่เราเดินไปเนี่ยเห็นไหมว่ามันมีต้นไม้แบบเยอะมากมาเกะกะขาอะไรประมาณนี้นะคะก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าระหว่างทางที่เราเดินถ่ายทำไปนี้นะคะจะเป็นยังไงบ้างหน้ามันหน้าโหดขนาดไหนนะคะแล้วก็เวลาเราถึงจุดหมายปลายทางจะเป็นยังไงนะคะเราไปติดตามกันเลยค่ะนั่นสิค่ะสวยมากเลยค่ะทุกคนสวยมากเลยค่ะเสียวมากทุกคนมันชันมากเลยแบบถ้าตกลงไปคือแบบตายเลยนะเนี่ยต้นไม้เยอะแยะมากมายเลย Not too bad. We've walked for how long has it been? About an hour, I think. So it looks like we're almost there. See that ridge line there? We have to go there. No, we're doing something very similar, except we're on this ridge instead of that ridge. So basically, we're following a ridge line all the way to the end, and hopefully we'll see an amazing view of the ocean. Yeah, I right. can't wait. Let's go. Come on, let's go. Wow, look at this. Check out that view. Oh my god. Spectacular. Look at that view. Whoa. Was awesome. Swimming next to green sea turtles. That was pretty cool, huh? Yeah. Yeah.